Hola, bienvenidos a esta meditación. Hoy vamos a hacer una meditación para los riñones, continuando un poco esta serie de meditaciones que estábamos haciendo de los órganos. Y hoy vamos a trabajar con este órgano que es el riñón. El riñón es un órgano relacionado con el agua, con el elemento agua. Cuando está en desequilibrio nos trae esta emoción del miedo. Muchas de las acciones en nuestro día a día, muchas de ellas están impulsadas por el miedo. Si pudiésemos de alguna manera transformar esta emoción del miedo y equilibrar esta emoción del miedo hacia lo que nos trae este órgano, que es la calma, la tranquilidad y la amabilidad, por ejemplo, desde el amor, los sentimientos ante un acto serían totalmente diferentes. Así que vamos a intentar equilibrar este órgano, vamos a intentar trabajar con este órgano y para ello vamos a usar este mantra, este sonido que es Chio, que es Chu. Se escribe Cho, pero vamos a decir Chu, ¿vale? Vamos a empezar, simplemente coloca las manos en las rodillas. Si estás sentado o sentada en una silla, colócalas en las rodillas. Si estás en la postura fácil como yo, también. Y toma 2 profundas respiraciones. Inhala profundamente. Exhala profundamente. Ve entrando poco a poco en ese estado de paz, calma. Inhala profundamente. Exhala profundamente. Te recuerdo que para repetir este mantra puedes hacerlo mentalmente, no hace falta que lo digas en voz alta si es que no te apetece en este momento o no puedes. Inhala y cuando exhalemos vamos a cantar este pequeño sonido. Exhala. Chu. Vamos a repetir esto de 5 a 7 minutos. Chu.
Vamos a sentir la energía de los riñones funcionando poco a poco. Junta las manos a la altura del pecho, moviendo poquito a poco. Agachamos la cabeza en señal de gratitud y respeto hacia nosotros, hacia toda nuestra integridad, nuestro cuerpo físico, nuestra alma, nuestro cuerpo etérico. Y hacia todo lo demás, todo lo que nos rodea, todo lo que es, lo que vemos y no vemos. Frotamos las manos. Y cuando las palmas estén calientes y colocamos las palmas encima de los ojos, abrimos los ojos y nos damos un ligero masaje
Muchísimas gracias. Espero que lo hayáis disfrutado, que os haya gustado. Como sabéis, podéis repetir esta meditación todas las veces que queráis, que necesitéis. Puede que al principio no notéis mucho si no estáis de meditar, pero esto es como todo. Poco a poco, a medida que vayamos repitiéndolo, insistiendo, vamos a ir notando cada vez más la liberación que nos trae este sonido. Si es la primera vez que entras a mi canal, te invito a suscribirte y a formar parte de esta comunidad que poquito a poco va creciendo, cada día más, y poco a poco vamos creando una comunidad muy bonita y espero algún día poder veros y conoceros en persona. Un abrazo enorme, que tengáis muy buen día y nos vemos pronto en un